Баршаңызга сәлем достар. Сиздер менен бирге Нуршахар бүгүн сиздерге осындай ерекше гүл токуп үйрөтөм. Мен өзүм бул гүлдүн атын улитка деп койдум. Осындай уу сыяктуу уратылып туратын болгонун улитка деп өзүм атадым. Ой болса жумушумузду баштайбыз. Бизге керектүү курал жип жана крючок. Жип менде 100% акрил иранский 100 граммда 350 метр. Крючок номер 2. Эң алдымен осылай шеңбер жасап, осынын ичинен үч воздушник көтөрөбүз. 1, 2, 3. Содан кийин столбик знак кийим токуйбуз. Общий 18 столбик знак кийим токуйбуз. Мынакей мен 18 токудум. Энди басындагы эң биринчи 3 фаза үчүн 3-үнчү илмегине өткөзүп, осылай бектиребиз. Жана аны осылай чыгарып, басып кыйып тастайбыз. Казыр нанын токуу барысында жасырып жиберебиз. Осы бетин тартып, ортосун жайменеп тартып, нагыздайбыз да. Энди мына жапырактарын, күлтөлөрүн токуйбуз. Ошо кызыл жыпты жумушумуздун кез келген жеринен ушундай салып ушул жерден 5 воздушный петля теребиз. 2 3 4 5. Энди ушуна келип бир столбик тастап, бодан кийинки столбикке бириктиребиз. Ой. Мустай бириктирип үш воздушник көтеріп, жұмысымызды кер айналдырып бұрып, мына тұрған, осы тұрған өрнектің ішіне столбик знак кейін тоқиымыз. Ішіне общий 14, 12 столбик знак кейін тоқиыстар. Осы жерге дейін. Некеме 12 столбик тоқыдым да. Енді осыны қайтадан оң бетіне айналдырып, мына келесі, мынау емес, басын бастаған емес, одан кейінгі столбикке біріктіреміз. Осылай алып, осылай біріктіреміз. Одан кейін тағы да 5 воздушный тоқимыз. Басына бастағандай. Ортасына бір клетк тастаймыз да. Келесіне бекітеміз. Дәл жаңада енді осы бетін тоқимыз. Дәл осылайынан. Дәл осылай енді 5 күлте тоқимыз. Мінекей достар, мен соңына келдім. Енді осылай жұмысымызды айналдырып, отырған басына біріктіреміз. Одан кейін осылай түйін жасап
Ayıp tastaya imaz saçma. Ajıptı. Erine jasıramız. Peki. Yine ruletki. Kırım dayın. Uzay takıp. Kim diyoruz da. Ayak kim diyor da. Kalpaklar, beretkiler de. Peşindirip koyuğa boladı. Videonun sonuna dek körgendiriniz üçin köpten köp rahmet. Videoga, kanalga tirkelip, videoga like basıp, komentariy kaldıruudu unutpañızdar. Kelesi jüzleşkençe sağ bolıñızdar.